Sino yung nawala? Sino DC? Pan. Up. Aiko. Ayun o. Agad. Iyayap. Up. Sarap sana yun, eh. Boy. Ang dami pala. Ayun na. Up. Good. Iyayap. Combo up. Ang dami o. Tagilang yan. Saan yun? Nasa green. Nasa red. Pababa tayo. Press. Diputa. Dali. Easy. DJ pa lang na din. Tara. Yo. Gano'n na, boy. Gano'n na. One. Ito, right, to. One. Up. Up. Push right. Combo up. Wag. Cancel, boy. Atras. Panglo. Pang. One. Tara. One. Aren. One. Up. Tara. May ship di ako. Tara, balikan natin yan. Right, diputa. Dito na kami. Press. Atras, boy. Tara right. One up. Ayun na. Boy, easy, boy. Cancel, boy. Putang ino. Sumama yung buhok, boy. Tangina yan. Palitin. Apak tayo green. Pasok rin. Easy. Wala tayo, wala. 2. Balik. 1. Up. Up. Combo up. Angat nyo. 1. Up. Up. Combo up. May PP lang, ha. 1. D-boy. 1 up. Pasok nyo. Up. Pro. Combo. Up. 1. Balik. 1. Up. Chink. Up. Okay. Call boy. Baba. 1 up. Up. Okay, palat pa. 1. Up, pasok nyo lang, boy. Pasok nyo lang. Green yan, ah. Sa green. Up. Kami, baba. Ay, sayang. Iyo, Puta. Patay sana yun, oh. Dali. Tara. Magas mo na, boy. Ako na nga, baba tayo, baba. Dali. Akuan, up. Up. Combo up. Baba. 1. Up. Up. Combo up. Atras, boy. Atras, bangs. Balik 1. Up. Up. Combo up. Kulit yung dali. 1 up. Samdi. Oh, tiyo ko to. Combo up. 1 up. Okay. Up. Ako press nga. Baba. Pasok niyo green boy. Nasa baba ka. Kalati lang. Easy, boy. Napatay niya. Angat. Medyo dikit laban, ah. Ito, 1. Up. Ito muna. Up. Atras. Puta, ito mo, Aris. Inandami nung lahat kabilang camera ko. Tagina, gago. Ang dami dito. Ay! Hindi pala naka-on reso pala. Preso kayo, ah. Palaw base nga kayo, boys. Kayo. Wala nang papasok sa green. Lagi, andyan sila. Uy, kalaban doon. Ito na kayo, boy. Hello, base.
Dali. Dali. Ano yung iba? Dalian niyo boy. Sino kayo? Dalawa. Kalati. Tagal ng dalawa. Hindi ako makalabas. Nagkalaban Dito dyan? sila. Oh, Main ba? Main? main. Saan? Natagay MS mo. Sa may sink. Taro ba? Apa kayo ng ano? Apa kayo green? Dikit. Bangs. One up. Ito. Dalawa. Biyayap. Combo up. Ras. Sige, baba. Pitches boy. One. Up. Biyayap. Umo, Jay. Umo. Nice one. Patay lagi. One up. Biyayap. Pasok kay green. Combo up. Pasok kay green. Baka kayo baba. One. Up. Wala, solo na lang ako din eh. Okay. Angat tayo boy. Compress. Wala boy. akong, Okay, tara. wala akong kasing, Tara. MS mo, Jay. Ay, Okay, pwede mo lang. Tara. Iwan. Patay ko. Ay, putang ina mo. ay main! Putang inang main. Putang ina mo. Sayang. Ang dami. Red tayo, boy. Red tayo. One up and DI up. DI up. Ayun na. Combo up. One. Up. DI up. Alas nga. Tagos niyo. One. Up. Agi. Up. Kumakas. Tapos yan. Combo up. Putang ina. Buhay pa yung mga tanga. Tatap na ako. Di puta. Nagpag-ring mo lang. Okay, baba tayo. Akuan. Okay. Pa-right boy. Ito magrawan. Up. Kumana. DI. Yung sa likod. DI. Up. Likod. Combo. Tara. One. Up. Kumana. DI. Tara. Light speed boy. Sa likod. Combo. Toby. One up, Toby. DI. Angat, DI up. Dali. Combo up. Tandang, may kasama silang, Sayang yung bilang. Ay, sayang yung delay. Yan. Sayang yung delay. Tuka si Tubi. Makro ba yakuan? Okay, makro lang. Dito lang sa makro. Right nga, bandang right tayo, Ayun na, one. Up. Buhaya. Combo up. Masama natin. dikit lang oh. Napaka green. Pasok nga green daw, pasok green. Tara. 3. So, prono nga boy, bababayin natin yun. Tara, 3, 2, 1, tara push baba. Akuan. Agad 1, up, ayun. DI, up. Combo up. Up. Gamit squad. DI up. Makro.
Sana. Combo up. Okay, compress light speed. Good one. Good one. Good one. Pitik. One. May sing tito. Ito pa. Combo up. Tara left. Baba tayo. Baba. May sync magagaling sa red ah. Tara, angat tayo. Light speed nga. Okay, base nga nila. DI up to. One. Tara. Okay, pared tayo. Light speed nga. Paisip na. Tara. Okay, akuan. DI up. Combo up. Ready. One up. Ayun na, itabal na eh. Tara, baba tayo. Baba. Dali, baba boy! Ayun ako, dali. DI. Up, ayun ako. One up. Combo up. Squad, DI up. Kaya no, ano ba? One up. Combo up. Kaya no, naka ano. Kaya rin, nakatas na. Sige, pasok pa tayo. Ito red. Nakaiwang na iwan. Tara, right. Macro boy. Okay, up one up. DI up. Combo. Macro boy. One. Ito, base sila pala ito. Sa likod ah. Tara, galaw, dali. Sa lubong. Dali, andun sa upper base, sa right. Dali, right. Macro. Right, ayun, dali. One. Up. DI. Tara, DI. Light speed. 3, 2, 1. Dali. Awan, up. Combo up. Dito lang ah. Alas boy. Atras. Balik 1. Up. Paano ko na-reto? Seno, inahabol ako. Sa green. Pasok rin. Right. 200 lang yun eh. Macro. Press. 3. Pabase natin ang pamid ah. Putang muna mo. Wag. Patay. Press ah. 3. Tara main. Dali. 1. Up. Ayun na. DI up. Up.
Ayaw, dumumi. Red. Pasok, pasok. Hindi. Ito main, no? Tosing. Hindi, compress. Kasi iba. Awan. Gago, dali Yan nga. Alit. Pasok kayo rin kayo, Mitch na kayo gago nang ginawa niya pa. Ay na, one. Up. Good. Yeah, up. Lumusot. One. Up. Versus, yeah, up. Makarabay. Okay, pasok niya, pasok niya. Saan nga yan? Green na lang. One up. Epes. Yeah, up. Makro. Okay, pasok ba? Red. Hindi na DC. Remel. Sayang yung ano, ng listing. Tara. Dito na. Ayun na yung 5. Malilikuran natin yan. Alat ba eh? Atras. Tangina mo, main pala to. Tangina mo. Tara, dali. Tara. Haris. One up. Yeah, up. Wala na, baba. Gago, nandiyan yung main. Palitan mo na yan. Grabe tayo. Dito pala sa kabila. Sa likod mo. Okay, kabila na ba natin? Ang galing yun. Yan o. Check. Tara. Ang bagal ako. Okay, light speed boy. Tara, upper base nga. Ali, upper base. Meron ba dyan? Hanap. Yari o. Patay na yun. Putang ina, hindi ko matay. DI Isa pa. up. Okay, Jinx. Combo up. DI. Up. Tapos tapo. Left box niya. Compress left box. Left. Ito, macro 1. Up. Giba. FS. DI. Up. Isur. Giba. Combo. Good. Combo up. One. Up. DI up. Tara. Matok ng patay yun. Sayang effort to. Namatay yun. Lumabas pa. Ito, nadi. Macro 1. Macro 1. Up. Ayan o. Sabay likod. DI up. Combo up. Up. Taya. DI up. Likod. Map. Man. Man. One. Up. Man. Ito. DI up. Boy. One. Stako. DI up. Combo up. Stako lang. Gagi. One. Up. Stako. DI up. Combo up. Ito pa. Macro bay. Atras boy. Atras. One up si Prince. Tangin mo. Gumit na. 147. Sabi mo. Main na yan. Kaya dyan. Mga tayo. Bakal boys. Bakal. Pabak. Tangin na ba tayo sinundan? Atras baba. Putang Hello? ina yan. Hindi. Ito naman ang mga- Patingi-tingi lang yung sumunod. Mga may sariling mundo rin. Pag-ring ka. Hold off tayo, public. 3, 2, 1, pass po.
Sige, right. Akuan. Up. Combo, up. Up. Tara, dito tayo. Go. Ito, guys. Diretso. Palobis sila. Nice, lagi. Ayun. DI up. Tirahin kasi wala pang 1. May tumitira ng 1 eh. Hindi na mamamatay yung solo mo eh. 1. Up. Ayun o. Atas boy. Okay, let's win. Wag. Atras. Macro. Okay, compress boy. Isa. Tara. Chrono nga boys, chrono. Left. 1, up, ayun o. Agad. Combo up. Boy, 1, up. Mak, di ayap. Combo up. Macro boy. 1. Tara, balik tayo, 1. Up, bang. DI, up. Ito. Combo up. Saan kaya? DI up, ito, Santi. Alas mo na, bang. Dito. Okay, pasok ko. Pasok kay green. Ako napatay. Sa lubong. Meron sa likod ng base natin. Ano ba yun? Mga bro. Up. Combo up. Tagal nyo yung mga tao. Tabang ka ba yun? 1. Up. Up. Ay, si Burat. Combo up. Burat. 1 up. Up. Pa, combo up. Okay, mag-sub-roller lang yun. 1. Ito ka. Okay, 1. Freeze. Hindi matayan. Good. Compress boy. Pasok kayo. Base nila. Ito, 100 lang. Ito, 1. Up, ayun o. Matagay lang yan. Green. Pasok rin. Ay, utay mo. Ang ina, ang dami na rin ah. Baba. Baba. Dito bang. Napakrono tuloy ako. Bakrono. Iwalay tayo, kabilang mundo. Okay, 1. Up. Walang view. Lagi na po. Tara. To. Okay, abot yan. Patay yan. Akuan. Okay, baba, lobis ka. Makara. Lobis. 1 up. Hello. Malayo kami.
sa base. Tara. Okay, parit tayo, parit. Pasok kayo rin. Tara, tatlo tayo. Ayun, okay tayo. DI, up. Combo up. 1, up. Okay, kalate. Wala na. Tayo. Mabilang. Pabilang. Baka kadit dito kasama siya. Dito tayo. Tara. Left. Okay, diretso muna. So, 1 up. So, DI up. Combo up. DI up. Combo up. Tangiran, lumpo na yan. Tara, papasok yan. Tara, papasok yan sa red. Sige ako. Madali lang basahin yan eh. Tapos mo na. Ayun na. 6. Ayun na. 4. 3, 2, 1. Tara nga. Akuan. Ay, di ba pala to? Diba? Tara, ayun siya. Doon na, namatay ulit. Pumasok ulit dito. Tara, nakataya konti. Atras ba yun? Tapan tal. 1 up. Tangin na Sayang. napatay. Takbo na, boy. Nakabitaw tayo ng 1 na. Matay. Patay. Umikot. Wala tayo napatay doon. Tagin na kasing 1 yun. Peke sa mga. Pasok kayo ng ano. Red. Pasok tayo red. Pasok. Tara, pasok. Lagi. Ay, misya mo to, Jay, oh. Si ano. Popsa mo si Bangaris. Tara. Okay, diretso. One up, ayun na. Combo up. Ayun na. One up. Okay, unit boy. Squad kayo, gamit kayo squad. Baba kayo lahat. Baba lahat. Baba. DI. Up. Ayun na. One up. Kagi. August pa rin. Mamatay agad kaya. Red boy, red. Pasok red. Pasok red. Tara. Let's go, baba. Wala na, napatay ng ano, NS. Patay na ng NS, boy. One. Up. DI, up. Okay, one. Up, anything. DI, up. Combo up. DI, up. Ano niya? Okay, tumino. Right mo siya rin. Pasok ka green, Mel. 1. Up. DI up. Combo up. Oh, ayun. Pasok kayo. Saan yan? Green na. Pasok kayo green.
Right. One up. Easy boy. Yeah, up. Shoot. One. Tara, at putang mo. Atras boy, atras. Napan kita. Ayun na boy, ako ah. Up, ayun na. DI, up. Okay, abot tayo. DI, up. One, up. DI. Baba kayo boy, baba kayo. Baba na kami. Na-repeat boy. Let's go. Yung ano, dito lang gumagala-gala eh. Kaya nila likuran eh. Kaya nga man likod. High speed mo na boy. 3, 2, 1, tapos. Ako 1. Ayun na. 1. Ayun na. Ito ah. Left tayo. Okay, compress boy. Ayun, nasa likod pala. 1 up. Yan na! Yeah, up. Bago. Wala pa lang na ba't bilis kasi ng ano? Wala na? Uy na ako. Ay, putang ina, na-stuck. Wala tayo PU boy. Pasok tayo. Meron ako. Sa Bampiyo. Yan na. Makro. Okay. Ako dito. Tunnel boy, tunnel. Nasa tunnel. MPP. Press 3, 2, 1, push. 1. Up. Ayan na. DI. Wala pang up. Tumira naman. Up DI. Makro. No. Yeah. Lumabas agad yung main. One. Okay, diretso ba ito? Dali. Sabi. 1 up. Ito, hello. Yeah. Combo up. Ganyan. 1. Diretso ba yun? Peso si ano? Elsa. Oh. 1 up. Angat. Akuan. Up. Okay, akuan. Hindi abot. 1. Up. Ayun na, ito ba yun? DI, up. Okay. Combo up. Baba. 1. DI, up. Combo up. Boom. Okay, Pagod na sila. Angat tayo, angat. Tara. Asa kaya isang sink? Tikit po eh. Press 3, 2, 1, tara push. Tunnel bago base. Nasa mid yan ah. 2, 1, push. Ako 1. Ito, makro. 5, 1. Up. DI up. Combo up. Financial sa likod. Ay, matay. Ang lalim nila masyado dyan. Masyado silang malalim. Apak tayo ano. Red tayo. Pasok tayo red. Baba tayo, baba. Baba. 1, up. Ano? Yeah, up. Akit boy.
Ayun o, DI up. Right, one up. One up. Combo up. Tara, left. Check map boy. Pasok ka red. Pasok red. DI up. Left pa dyan sa gitna ng mapa. Combo up. Atras boy, atras. Baba. Butang ina, nakakuha. Up. Atras na ako, DI. Ako press. Okay, pasok. DI up, likod si tayo, oh. Combo up. Tara. Butan nyo to. Kabilang upside. Kabilang side. 3, 2, Zeno tutok. Zeno makabay, akuan. Tabol. Up. Zeno. DI up. Okay, tabol lahat yan. Combo up. Okay, tutok. Damage squad. Squad. Akuan. Up. Combo up. Baba. Bakal. Goody. Okay. Pan up. Pan. Atras mo, bang. Atras. Patay. Okay, balik. One up. DI up. Combo up. Agin na tayo. Patay pa tayo. Angat mo, Mel. Babay natin yan. Wala, sila ba? Okay, angat mo. Pasok kayo. Pasok, Fred. Mako. Atras. 3, 2, 1, balik. Dali, 1. Up. DI, up. Squall boy. Squall nyo. 1. Up. Okay, sabay. DI up. Bakanto lang ako gagawin, 370. Dito nga tayo manggaling sa inyo, Red. Dito tayo. Dito sa pwesto ko. Tara. Tayo manggaling. Tara. Okay, dali. 1. Okay. Wala na clashing. Buo na yata to, ah. Are. Atas mo nga, putangin ng buo na nga. Papang! Ang tigna. Putangin. Pahamak. Buo na nga, ayot na yan. Yes, pasok mo na base. DI, ako DI. Meron dito. Wala. Batay niya si Topak. Green tayo, green. Pasok tayo green. Baba. Hindi na ako nakawala ng BE, ah. Okay, diretso boys. Ito, si RN, no? Nakatakbo. Ito, hello. 1, up. Wala ka. Hello, akin ulo mo. Okay, diretso boy. DI, up DI. Light speed. Balik tayo. Balik tayo sa green. Asa yung takusang gala? One. DOD. Up. 1. Up. DI. Tara. Dali. Mga DI up. Ayun na. Combo up. Angkat nyo. Tagos. Balik 1. Up. DI. Up. Combo up. Lagi na sayang. May tabon. Discall ko na eh. Ay, magalaban dito. Hello. Backside dito. 3. NYPP. Tara, 3. Harap.
Wait lang, 40 minutes na lang ako. 40 seconds. Tara, pasok nga. Dali, macro, ako. Up. DI, up.